Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 10, êlan 34 truh kdrêč 11, êlan 1. Đăm diih mĭn ôh kâo ba klei êđăp ênang kơ lăn ala. Kâo hriê ba amâo djŏ klei êđăp ênang, ƀiădah đao gưm. Djŏ snăn, kâo hriê ba klei bi ktlah anak êkei hŏng ama ñu, anak mniê hŏng amĭ ñu, leh anăn mtâo mniê hŏng kmha mniê ñu, pô roh jing mnuih hlăm sang ñu mtam. Hlei pô khăp kơ amĭ ama lu hĭn kơ kâo, amâo năng hŏng kâo ôh. Hlei pô khăp kơ anak êkei anak mniê lu hĭn kơ kâo, amâo năng hŏng kâo ôh. Hlei pô amâo klam kyâo bi kal ñu čiăng tui hlue kâo, amâo năng hŏng kâo ôh. Hlei pô pioh klei hdĭp ñu srăng luč. Bi hlei pô bi luč klei hdĭp ñu kyua kâo srăng lŏ ƀuh. Hlei pô jum diih jing jum kâo, leh anăn hlei jum kâo jing jum pô tiŏ hriê kâo. Hlei pô jum sa čô pô ba asăp Aê Diê, kyua ñu anăn jing pô ba asăp Aê Diê, ñu srăng tŭ klei pah mưn jăk pioh kơ pô ba asăp Aê Diê. Hlei pô jum sa čô mnuih kpă, kyua pô anăn jing mnuih kpă, srăng tŭ klei pah mưn jăk pioh kơ mnuih kpă. Leh anăn, hlei pô brei kơ sa čô hlăm phung điêt anei mnăm sa kčok êa mngač, kyua ñu jing ƀĭng kna kâo, sĭt nik kâo lač kơ diih, pô anăn amâo luč klei pah mưn jăk ñu ôh. Leh ruê̆ Yêsu mtô kơ phung 12 čô ƀĭng kna, ñu đuĕ mơ̆ng anăn, nao mtô mblang hlăm lu boh ƀuôn prŏng.